Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Sizde cementke qarsı maz tabıla ma? Awa, bizde tas ushın da, temir ushın da bar. Qaysısı kerek? Sırt elden kelgen tazası ma? Ya ózimizdiki de bola bere me? Sırttan kelgen tazasın-aq bere qoyıń. Maqul. Biraq eskertkenim, aǵa, ol sizge qımbatlaw boladı-aw. Keshe cement túsirip, qollarım jarılıp ketti. Bul qollar menen úydegi kishkentay qızımnıń erkelep, júzlerin sıypay almay atırman. Eger sol qımbat mazıńız qolımnıń jarasın ketirse, meyli. Meyli, beriń, aqshasın tóleymen. Raxmet. Mútájlik qaltada hesh nárse joqlıǵında emes, kewilde hesh nárse joqlıǵında. Mıń alǵıs, áke, baqqanıń ushın.